Miras king 1,950 cubic meters sa solid waste ing akolekta na ni Department of Environment and Natural Resources o DNR Region 3 king mera pa ta 10-day coastal cleanup karing Balen king 4th Congressional District na ning Pampanga. Kaya kalang karing ikwarang basura ring plastic, kaboti, ampong baso, straw, styrofoam, balat candy ampong sandbags. Samantala, kaya bene mo naman ang DNR, Department of Labor and Employment o DOLE, bang may di nilang obra ring 2,500 na benepisyaryo ning tupad program kiti Central Luzon. Ila rin tala pag-operang maglinis king waterways sampung river channels king Balen, ang timong suporta king Manila Bay Cleanup at Rehabilitation Program na ning gobyerno. King Balen Magalang, may katanggap lang financial assistance check ring 50 graduate school students king Pampanga State Agricultural University of Pisao. Ameni batan kin lokal ka panibalan ning Balen Magalang Pampanga. Agpang kin lokal ka panibalan, suportay ni Bang Lakwas Tomas ing Kabaluan daring may Balen Magalang, ampong ilako mo naman ning financial burden ka ring postgraduate students ning Balen. Maabot naman king 15 operasyon kontra illegal na droga imidaw king Mabilog sa Central Luzon, king panimuna na ning Police Regional Office 3 niting milabasa na April 18, 2024. Agpang king karelang social media post, adwang pulot 5 suspect king arakap daring Mabilog a rehiyon king kapamilitan na ning 50 na mayayaliwang operasyon. May kwala ka ring suspect king 27.64 gramo ning shabu, ang pang 100 grams ning marijuana at ating street value ang 199,958.80 pesos. Arapano rin kaya ganaganang sospek ing kaso king pamaglabag king RA 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Yako po yung kaya ko yung talasuyo JM De Jesus, ating pusong makabalen.